tervist varahommikud, mina olen Keiu. Head esmaspäeva praegu. Mul on hea meel, et sa tulid tagasi minu kanalile. Täna on siis What I Eat in a Day. Seda on mult natukene küsitud ka, et mis ma teen või mis ma söön tähendab. Ja täna siis vaatame selle üle. Ma panen siia kohe klipid, mida ma eilseks preppisin, kuna ma lähen tööle. Jep, puhkus läbi. Regroup, we can do this. Ja ühesõnaga, ma mõtlen, et ma jõin ära kohvi. Kas ma jõuan süüa hommikusöök, kui ma söön seda töö juures? Ja kas ma söön oma oatse või ma söön oma võileiba? Nagu elulised valikud. Ühesõnaga, ma kindlasti hoian teid päeva jooksul kursis, mida ma söön. Ja siis vaatame, mis päev toob. Tšau! Nii, enne kui me hakkame preppima homseks, siis nagu pealkiri ütleb, siis te tahaksite neid küpsiseid. Ehk siis kaera, helbe, banaani küpsised. Ja ma tean, et ma olen nagu neid Instagramis ka reklaaminud. Et sorry, kui kõik on sellest teadlikud või need, kes ei ole mu Instagramis leidnud, teavad niisama, et kaera, helbe, banaani küpsised on päris lihtne teha. Aga ma igaks juhuks nagu äkki mõni ei tea ja mõnel on nagu mingi eureka. Tegelikult ka keiu tänks või vaata. Ehk siis teeme need ära. Esimese asjana, mushid sa oma banaani. Kui sa tahad, sa võid teha selle oma mingis food processoris või selles nagu mingis blenderi värgis. Aga mulle nagu meeldib, kui ma teen seda manuaalselt kahviga. Sõpärast minu arust siis jäävad nagu küpsised kuidagi. Ma ei tea, natukene paremad. Ehk siis ma mushisin praegu ära mingi kaks banaani. Umbes. Kaks banaani. Ja siis ma lisan siia juurde vahepeal kaneeli. Mul ei ole kaneeli, aga üldiselt kaneel on nagu ma coach, mul läheb igale poole kaneel. Hetkel mul on see otsas, aga põhimõtteliselt nagu mingit magust asja sai peal lisama, sest banaan on mega magus. Ja siis ma purustasin siia pähklid. Jällegi nende lisanditega nagu see, et nagu pane, mis iganes nagu sa soovid, et siin ei ole mitte mingisuguseid piire. Kellele meeldib näiteks rosinad või mingid jõhvikad või mis iganes, et aga ma soovitan sul mitte nagu üle panna nendega, sellepärast, et kui sa nagu paned siia mingi, ma ei tea, hullu unniku mingid rosinaid ja mega palju, noh, mis iganes jõhvikaid, siis need ei ole lihtsalt enam nii tervislikud, et pigem nagu mina panin ka siia 50 grammi kaalusin ära neid pähklid. Ja siis ongi siia juurde lähevadki põhimõtteliselt kaerahelbed täiesti tavaliselt kaerahelbed. Lisad need siia juurde ja siis segad nad ilusaks süpseks mushiks. Ma olen näinud ka, et pannakse proteiinipulbrit siia juurde. Ma olen proovinud, aga mulle ei maitse. Nagu mulle päriselt ei maitse. Et mulle meeldib just see, et nad on banaanised ja kaerahelbesed. Ehk siis mushid, need kokku, ma räägin, need lähevad nii kiirelt. Ja sul ei ole nagu lisa, mitte midagi lisaks nagu vaja, et miks ma panengi pähklid, siis mulle meeldib nagu see väike nii-öelda crunch seal sees. Ja kaerahelbeid tuleks panna päris palju, ehk siis see tekstuur võiks olla niimoodi, et kui sa võtad ta näiteks siia kahvli peale, et ma saan tast nagu vorpida siis väiksed sellised pätsikesed, et nad ei tohiks olla väga banaanised, aga samas enam vähem, on ju. Ja lisaks võiksid sa siia juurde lisada ühe muna. Ehk siis ma lisan muna ka juurde, sellepärast, et siis kuidagi see tekstuur ja nad küpsevad natukene paremi. Võt. Nii et paneme selle muna ka juurde. Muna sa võid panna tegelikult alguses banaaniga ka, et lõpuks nagu vahet ei ole nagu, et see üks muna seal ees taga. Ja nüüd sa näed, et kui see muna on nagu kohe siia juurde pandud, siis läheb ta tagasi selliseks natukene vedelamaks, nii et siis julgelt võib panna kaerahelbed juurde. Aga lihtsalt nagu mulle meeldivad need küpsised sellepärast, et siin ei ole nagu lisatud suhru esiteks on ju. Ehk siis sul ongi nagu tervislik ühesed nagu banaan ja kaerahelbed, mis täidavad su kõhtu. Et nagu neid reaalselt võib teha neid patsikesi põhimõtteliselt hommikusöödiks ka, aga nagu ma ütlesin, nendega peab piiritama sellepärast, et noh, olenetki, mis sa sinna sisse paned, on ju. Nii et teeme need patsikesed valmis. See ei ole õhnab nii hästi. Kaneel on puudu. Ühesõnaga, mulle meeldib panna kaneeliga juurde, siis on nagu ideaalne. Aga ta näeb umbes selline välja. Ja paned ahju.
185 kuni 190 kraadi ja umbes 20 mintse ja siis viimased mingi 10 mintse või isegi ütleme 20 mintse ja siis viimased 5 minutit paned veel lisaks ja paned grilli peale, siis nad lähevad pealt süükseks natukene krõbedamaks. Aga ma räägin, et see aeg oleneb täpselt sellest, et kui süükseid nätskeid sa tahad, et nad jäävad nagu nii natukene nätskeid, selles mõttes it's a fact nii-öelda. Aga ühesõnaga paneme need ahju ja siis prepime mulle homseks hommikusöögi, ehk siis overnight oatsid, lõunasöögi, mis on ka mu õhtusöök arvatavasti ja siis näitan teile, millised küpsid välja tulid ka. Vot, nii et, on to the next! Sai mu esimene batch of cookies valmis. Ilmselgelt ma pean aga arvida taaskasuses. Sellised nad on. Tegelikult nad maitsevad mega hästi kuumad. Aga see täpselt oleneb, kui suuri sa tahad teha, millised sa tahad teha. Et mulle nagu need meeldivad. Ja kus juures fun fact, ma teen neid alati tipustopine vendilega kaasa ja kõigile mega maitsevad, sest nad ongi banaan, karahelves, täidab mega hästi. Nii et... Need on siis mu küpsised, panen siia alla retsepti ka, nii et loodetavasti sa teed järgi, kui sa teed, siis kindlasti annan mulle sellest märku. Aga tatar keeb, kana läheb varsti ja vaatame seda. Väike snack, ehk siis ma söön 2 õuna ja me lähme Vintsiga jalutama. Nagu te nägite, ma sõin siis lõuna, see oli natukene varem, sest meil oli väike filmimine. Nii et mul on lõuna, Vints tahab juba minna jalutama või ta tahab seda õunas. No kumbagi ta tahab. Ühesõnaga ja peale seda me lähme. Kas sa tahad seda õuna? Ma lähen Nikesse filmima olümpiapeole laivis ja me räägime maadusest. Jah, maadusest. Ma ei tea mitte midagi maadusest, aga samas mul oli siis need sisendati, et mitte keegi ei tea midagi maadusest, nii et let's give it a go. I'm ready for the challenge. Sööme õuna ära, räime jalutamas ja siis lähen studiosse ja siis mõtlen, kas söön õhtus võigi peale seda või pärast seda. Vaatame, on jah, lähme! Nii, kui ma enne, kui ma sinna filmimisele lähen, siis ma enne õhtusööki hakkisin ära nii-öelda või tükeldasin ära kartuli ja pataadi ja ma panen nad külma vee sisse ja natukeseks nii-öelda ligunema ja it's a game changer, mega hea nip minu arust
ja eilne kana on mul tehtud, see läheb kõrvale ja siis tulebki üks üks mõnus kartul, pataat. Ma panen siia punassipuledega ühes nõmme pärast näitan, kuidas see ahjuplaadi veel välja näeb. Ja kanna kõrvale ja üks mõnus kerge söök. Vot, nii et lähme teeme selle filmimise ära. Peab olema veel suurema kaarega, et siis saab 5 punkti anda. Kas see 5 punkti vääriline nii-öelda see heide on ju? Kas see on nagu... Ja sellest, kui sa heidata nagu full maha, siis see on nagu match läbi ka või? Ei ole. Ei ole või? Ei ole. Sa pead ikka igast vastu selima, kui siis 8 punkti peab vahe olema. Okei. Aga jah, 5 punkti heite. Nii sõbrad, vahepeal life happens ja teed endale süüa kell veerand 9 õhtul. Ja Vint saab samamoodi praegu süüa, nii et nii on vahepeal. Ehk siis mul tuli väikese live vahele, mis läks väga hästi, aga kõik päevad ei ole ideaalsed. Muidugi ma tahaks teile näidata seda, mis on mu tavapäev või tegelikult, millest me räägime, see ongi mu tavapäev. Ma mõtlen, et ma tulen peale tööd koju, ma teen endale süüa, ma chillin, käin koera kalutamas. Hommikul tuleb mingi curveball, tegelikult tulin koju, tegin koeraga 5 kilometrit, olin kodus tundi aega. Läksin laividega, ma tulin nüüd tagasi ja läksin uuesti jalutama sellepärast, et kui sul on koer, siis dog come first. Ehk siis mina ilmselgelt ei hakka praegu tegema oma ahjujuurvillu ja lasen koerale ootata mädade järgi. Nii et ma panin oma ahjujuurvillat ahju, ma lisasin sinna punas sibulat, oliiviõli, soola ja chili helbeid. Mega head ja enne nad olid siis nagu nii-öelda seal ligurinud ka. Nii et ma annan teile väikse update siis, mis pärast sellest välja tuleb. Mul on mega nälg, ma üritan mitte snäkkida. Ma võibolla võtan paar porgandit, sest et nagu mul on päriselt kõht tühi, aga I get it. Ühesõnaga ma tegelikult nagu ei jäta tavasid nii suuri vahesid, aga nagu ma juba mainisin, siis life happens. Nii vahepeal läheb this is life, tavaline elu. Nii et lähme edasi ja ootame, kui nii sööks valmis. Võibolla snäkin porgandit. Aine, jah. Ma sööks oli lõpuks valmis, eilne grillitud kanaliha, siis juurviljad, siis ma tegin sellest kreeka jogurtist mingi väikse tipi kasmise kõrvale. So, let's eat ja arvatavasti ma söön paar seda karahelbe küpsist ka, sest et why the hell not, ilma suhkruta. Mis sa karjud siin jälle? Peasõnaga, let's eat! No nii, ma arvan, et on aeg tõmmata kokku selle video, see video, ehk siis ma tegin teile teid. Ehk siis ma andsin teile väitsu üle vaata, mida ma nii-öelda päeva jooksul siis söön. Et nagu ma ütlesin ka, et kõik päevad on erinevad. Eile lihtsalt see õhtusöök jäi nagu lihtsalt nii hiiliseks, et vau. Et tavaliselt ma ikkagi söön natuke varem. Aga lihtsalt, et võibolla natukene mõnisa ja paar uut nippi äkki sai nagu mida teha või mitte teha. Disclaimer, ma ja toitmisnõustaja, mina olen väga palju enda teadmise ammutanud veel targematelt inimestelt, ehk siis näiteks tervitsed Kaiale, kes on MyFitnessi toitmisnõustaja ja üldse toitmisnõustaja, temalt ma näiteks sain selle kartulite nippi, et lihtsalt nagu ammutage teadmise igalt poolt ja mina samamoodi ja kui teid nagu huvitavad veel sellised videod, siis antke mulle kindlasti märku, sest et sport on mu suur kirg, aga mulle väga tegelikult meeldib igasuguste retseptide katsuta, nii et ma kindlasti jagan ka sellist sisu teile. Nii et paneme tõmbema otsad kokku. Tore, et sa vaatasid ja kindlasti anna märku, kui sa teed teid karahelbe küpsiseid ja üleüldse ei ole ka muud. Igastades, näeme järgmine kord. Tšau!